Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ɛn ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lar nɛnɛ ca kɔaŋ ɛn cɔal i̱ Gene Factories ni ti cop kɛ ŋuan ca kɛ gɛk rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö yɛr kɛn ŋuɛ̈ni tin dee wec lat. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ. Derɛ gɔaa ji̱n derɛ subscribe kiɛ derɛ jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nhɔk kɔn ɣöö dee lɛri dee kɛn wä rɛy jɔam kiɛ dee ka liɛŋkä ɛ nath tin kɔn ti ruac kɛ thok naath. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ kä thɛnydɛ ɛn ɣöö ca kɔaŋ ɛn cɔal i̱ Gene ca factory nikiɛn, factory ni ti cuɔp kɛ ŋuan ca kɛ gɛk rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö yɛr kɛn ŋuɛ̈ni tin dee wec lat ɛ jɛn da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɔaŋ ɛ tɔɔt ɛmɛ nɛy diaal ŋäc kɛnɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ko̱ŋ mi tɔt. Banɛ cuɔ̱k ɛmɛ da̱a̱n ca lat. Ca lat ɛn ɣöö ca kɔaŋ ɛn cɔal i̱ Gene Factories nikiɛn ti cuɔp kɛ ŋuan ca kɛ gɛk rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö yɛr kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn in dee wec dee kɛn kɛ lat ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ. Ɛn kɔaŋ ɛmɛ ca lat ɣöö jɛn tëëkɛ ko̱ŋ mi tɔt kiɛ tëëkɛ pek mi tɔt ɛn raan luäŋɛ jɛ kɛ ko̱k. Gene ɛ kɔaŋ mi tɔt mi tekɛ yio̱w ti tɔt. Jɛn la jɛ a lath kɛ rɛy jiɛmni ɛ ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö jɛn ɛ kɔaŋ mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kä tëëkɛ ko̱ŋ mi tɔt kä kecɛ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn mi nhɔk ŋuɛ̈ni jɛ kɛ ɣöö la raan cu mal a yɔ̱ŋ kɛ pɛth mi ci jɛ math. Gua̱thdan ci raan math bɛ wi̱cdu bɛ cu jek kä bɛ wi̱cdu cu kɛp ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bi tin diaal kɔn go̱o̱r dee la̱t kɛ jɛ bikɛ cu la̱t. Go̱o̱r ni ɣöö dee nyieeny kɛ naath, go̱o̱r ni ɣöö dee raar, dee duɔ̱ɔ̱r, dee kual kä dee tɔkɔn diaal la kɔaŋ ɛmɔ la kalɛtdɛ. Jɛn bä kɔaŋ ɛmɛ la jiath pen ɣöö dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa dee luäŋ kɛ lätni. Kɛ latdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ca guäth thi̱n ta̱th kɛ kɔaŋ ɛmɔ thi̱n kɛnɛ pi̱w rɛy wec kä Juba ca kɛ gɛk. Kɛ ɣöö kɛn ca guic ɣöö yɛr kɛ naath, cikɛ ti gɔw kɛ kui̱ naath tin kɔn ti la ji̱ wec. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɛn ɣöö cɛ rɔ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Kä mɛn ga̱kä kɛ ca lat ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti yɛr kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ca ga̱a̱ŋ rɛy wec kä South Sudan dec ni cu mɛni police ca kɛ la̱t lɛr ɛn ɣöö mi wëë tekɛ gua̱a̱th mi math kɛ kɔaŋ ɛn cɔal i̱ Gene thi̱n. Ca lat ɣöö ba nɛy tɔ̱ bakɛ yiɛn kiɛ bakɛ luk kɛ ŋuɔ̱t kiɛ bakɛ kɛpä kɛ latdan ci kɛn ɛ la̱t. Ci ram mi la kuäärɛ kiɛ mɛ yɛr rɛy wec kä Juba cɛ ŋuɔ̱t yuɔr piny ɛn ɣöö ca kɔaŋ go̱r ɛn ɣöö ba math ɛn kɔaŋdan cɔal i̱ Gene ɛ ŋuɛ̈ni kiɛ ɛn ram ɛn raan kɛ ɣöö ɛn kɔaŋ cɔal i̱ Gene jɛn puɔ̱ny ca lat ɛ kɔaŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jak naath kɛ ɣöö ci kɛn bi lɛt, kiɛ jakä naath kɛ ɣöö bi kɛn nɛy ti la ji̱ rɔlä kiɛ naath ti na̱k kɛ naath kiɛ naath ti mac kɛ naath rɛy wec kä South Sudan. Ɛn nɛmɛ ca jɛ lat bä rɛy wec kä Juba kä ca lat bä mɛn guäth kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ tin kɔn ti la state ni. Ɛn kɔaŋ ɛmɛ kɛn guäth tin kɔn tin ca kɔaŋ ɛmɛ ca jɛ ŋok thi̱n kiɛ tin ca factory nikiɛn gua̱th kɔn ta̱th kɛ thi̱n ca gɛk thi̱n. Ɛ gua̱th in cɔal kɛ Gumba Shirkat ɛn gua̱th mɔ jɛn gua̱thdan ti factory ni Gene tekɛ thi̱n ca lat ɣöö ca kɛ gɛk kɛn factory tɔ̱tɔ̱ni. Ca lat ɣöö ca kɔaŋ ɛmɔ lo̱k rɛy state ni tin kɔ̱ŋkiɛn kɛ ɣöö ɛn kɔaŋ ɛmɔ kiɛ kɔaŋ ɛ cɔal i̱ Gene puɔ̱nydɛ jakɛ ŋuɛ̈ni kɛ ɣöö bikɛ a nɛy ti cueer, kiɛ naath ti la naath ɛ mac rɛy wec kä South Sudan. Kä kɛn bä jakɛ naath bä kɛ ɣöö bi kɛn nɛy ti ŋiɛny ŋiɛny kiɛ ti la baŋ la kɛn a lo̱k, bikɛ rɔ̱diɛn cu yuɔ̱th mɛc lo̱n näk kɛ naath. Ca lat ɣöö ɛn kɔaŋ ɛmɛ ɛ kɔaŋ mɛ jiääk ciɛ kɔaŋ mɛ gɔaa yɛrɛ cär naath kiɛ yɛrɛ ŋi̱th naath. Ɛ jɛn mɛ ga̱a̱k kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca kɔaŋ mɔ ca jɛ gɛk, nɛy ti naath tin kɔn tin tekɛ lät kɛ ɣöö dee wec South Sudan dee rialikä ca lat ɣöö kɛn ci kɛn ŋuɔ̱t ɛmɛ ci kɛn yuɔr piny kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ca kɔaŋ ɛ cɔal i̱ Gene ca bi nɛr rɛy wec kä South Sudan. Ram wa ji̱ kä jɛ ɛ kɔk jɛ ram mɔ ca lat ɣöö ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kä jɛn bä ba jɛ punish kiɛ ba jɛ thiec kɛ yio̱w ti ŋuan ti dɔ̱ŋ cɛ dee luäŋ kɛ yuɔr piny. Mi cɛ kɛn kɛ yuɔr piny ba jɛ cu yiɛn kä thiec jɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat. Ca lat ɣöö bɛ ca ŋuɛ̈ni go̱r ɣöö ba jɛ nɛn kä kɛ. Kɛn ŋuɛ̈ni kɔn ɛ math kɛ Gene tin la Gene la kɛn a läth rɛy jiɛmnikiɛn ca lat ɣöö nɛmɛ ci mi gɔaa. Ca nyɔk lat bi ɣöö nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ naath tin ŋuɛ̈ni, ji̱ tuaari, naath tin kɔn cieŋni kɛ rɛy lɔrɛ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö rɛy pa̱a̱t ni tin la la̱t kɛ kiɛ ŋa̱r la la̱t kɛ ca lat ɣöö nɛmɛ jɛn kɔaŋdan math kɛnɛ. Ca lat ɣöö kɛn yɛrɛ naath kiɛ jak naath kɛ ɣöö ci kɛn bi lät kiɛ ci kɛn ti gɔw ci kɛn kɛ bi car. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lo̱k ɛ kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ɛn Gene ɛmɛ ca factory ni kɛ kiɛ gua̱thdan la̱t kɛ kɛ thi̱n kiɛ gua̱thdan ta̱th kɛ thi̱n ca kɛ gɛk ɛn täämɛ ɛ kumɛ South Sudan. Ram mi wa jek ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kiɛ ba jɛ yiɛn rɛy wec kä South Sudan nɛmɛ ɛ jɛn dan ca lat. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ɔ dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn wä rɛy jam kiɛ dee kɛ naath dee kɛn kɛ gɛr rɛy wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi nyuun ɣöö derɛ ŋuɛ̈n derɛ kɛ gɛr kiɛ naath tin kɔn tin tekɛ lua̱ŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ ɛn gua̱a̱th ɛ ti naath thi̱n ɔnɛ. A jɛ lɛ daan ɛn dee yɛn a liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn kä go̱rɛ bɛ ji̱n bä bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nuŋ kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua liŋ ɛ gɔaa. Bia tekɛ mal a jɛn gua̱a̱th daan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n.